Retenez ça, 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 retenez. Patinette, maman, patinette. Patinette, maman, patinette. Patinette, maman, patinette. Patinette, maman, patinette. Alors, mesdames et messieurs, bienvenue dans notre nouvelle émission ki nou apel Badinaz, présentée par Save Mart. Donk, dan sa lemision, seki nou pou fer, nou pou ale, nou pou fer bann badinaz ek bann dimoun, nou fer bann badinaz ek bann piblik, et cetera. Donk, kouma li mars exakteman? Savedir nou pou ena trwa partisipan ki mo donn zot bann challenge. Donk, zot bizin ale al fer sa bann challenge la, sa bann badinaz la. E si zot pa reysi fer sa bann challenge la, seki zot bizin fer, alafin sa video la, zot pou gagn enn pinision a fer. E si zot reysi fer bann challenge la, alafin sa video la, se mwa, mwa, mwa ki pou al fer sa pinision la. Tre sinp, tre, tre sinp. Se enn emision tre fun, tre sinp. Donk, mo pou ena trwa partisipan. Toudabor, premie partisipan, nou pou ena Rowin. Deziem partisipan, nou ena Tanisha. E trwaziem partisipan, nou ena Bizo. Donk, toudabor, enn zafer ki dir ki bien inportan, tou garson bizin kone, tou dimoun bizin kone, enn zafer ki dir ladies first. Donk, mademoiselle Tanisha, s'il vous plaît, please join me on the set, on my set, on everybody's set. Alors, comment ça va? Ça va bien. Mo pa ti anvi kone, mersi boukou. Donk, le challenge ki ou ena azordi, mo prepar enn challenge spesial, seki ou bizin fer, ou bizin al ek enn dimoun, ou ale, ou bizin met enn dialog ar li, ek ou bizin gagn enn hug avek dimoun la. Me seki interesan, dakor, pou koz ar dimoun la, mo pou ekout ou, ek mo pou dir ou, dir bann zafer, ou oblize dir seki mo dir. E si ou pa dir, ou perd challenge la. Ou konpran? Wi. Sa mo kontan, mo met dimoun mari ladan. Alor, bonn sans. Mo espere ki pou reysi, ek si ki pa pou reysi, ou kone alafin, ou pou ena enn pinision a fer. Alor, bonn sans, direction, mesdames et messieurs, vers notre challenge. Bonjour, monsieur. Ça va? Dir li, ofet, mo mama malad. Monsieur, au fait, mo mama malad. Pardon? Yer linn manz kari soya. Mo mama malad, yer linn manz kari soya. Linn malad, be linn gagn tortikolik. Linn malad. Linn malad, linn al gagn tortikolik. Kan? Pena okenn fami pou ed? Pardon? Pena fami pou ed ou? Non, me, an fet, mo ti pe res deor, mwa. Apre, mwa ek mo mama, nou vinn Moris. Kote ou res? Ti pe res Lafrans. Ah, ti Lafrans? Wi, depi tipti. Wi, la, mwa, aster mo res Nouvelle-France. Aster mo res Nouvelle-France. Inn deza malad, wi, misie? Pardon? Inn deza malad? Isi, non. Isi, non. Me ti interese malad? Ou pa ti interese malad? Hein? Pa ti interese malad? Non, pa anvi malad isi, non. Dir li, mwa, enn fwa mo ti malad, mo ti manz 4 liv poul. Mwa osi, mo ti malad, mo ti manz 4 liv poul enn sel kou, mo ti gagn lestoma. Si ou pa ti, ou ti kapav donn mwa enn hug, mwa enn ti support, ou pa mind? Non, korek. Mersi. Retenez ça, retenez ça, retenez ça, retenez ça. Alor, mademoiselle Tanisha, ah, ou reysi fer li, felisitasion, bien pas ou diber, ek so lakrem, ek so lakrem, ek so sokola, tou. Ebe, kouma ou santi ou kan ou fer sa? Santi mwa bien. Hein? Ok, pa bizin al lopital, savedir. Alor, felisitasion, ou pa pou fer pinision la, bien kontan. Maintenant, sans plus tarder, mesdames et messieurs, nou pou al avek nou deziem partisipan, notamment, il s'appelle Monsieur Rowin. Alor, Monsieur Rowin pou vini dan enn instan. Save Mart, Save Mart, Save Mart, ti pri, gro, gro lekonomi. Retenez ça, retenez ça, retenez ça, retenez ça. Alors, mesdames et messieurs, welcome back to the show Badinaz, présenté par Save Mart. Maintenant, nou avek nou deziem partisipan, Monsieur Rowin. Bienvenue, Monsieur Rowin, bien kontan. Hello. Hello. Kouma santi ou? Fransman, fre la. Ou bizin begne, ou santi inpe pi osi la. Sa se badinaz, nou kontan fer badinaz, nou fer badinaz. Donk, san pli tarde, challenge ki mo donn ou zordi, li bien fasil. Ou konpran? Ou konpran inpe, ou get inpe kouma sa deroule. La, seki ou bizin fer, ou bizin ale ou, ek ou bizin reysi gagn kart idantite enn dimoun. Ou konn enn ID, kart idantite, ou bizin reysi ale, gete ki pou fer, ou bizin reysi gagn kart idantite enn dimoun. Ek si ou pe koz avek enn dimoun, dialog ki mo dir ou dir, ou bizin dir, biensir. Donk, bonn sans, mo espere ou pre pou sa challenge la. Wi, mo pre. Donk, san pli tarde, mesdames et messieurs, nou ale avek le challenge de Monsieur Rowin. Monsieur, bonjour. Ici, c'est la police environnement. Wi. Mo trouve ou pe zet ti papie anba. Ti papie lerla. Non, ou kone ou pa gagn drwa, isi se enn plas piblik. Ou pa gagn drwa zet bann dese anba. Ki laz ou ena? Sa mamzel la, ki laz ena? Sa mamzel, ki laz ou ena? Mwa, 25. 25? 24. Fe! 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 Donn mwa kart idantite. Non, donn mwa kart idantite la. Ou ena enn badge ki montre ki ou. Wi, wi. Non, donn mwa kart idantite. Ou pa sipoze demann kart idantite. Wi. Aw, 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 aw. Ou figir ki fer koumadir enn lamok ladan. Ou figir ki fer kouma enn lamok ladan. Enn bebe. Se enn badinaz mo fer. Mwa, se kote straight kamera laba. Kot kamera, li laba, li laba. Fer babay, fer babay. Enn challenge, fer badinaz. Retenez ça, retenez ça, retenez ça, retenez ça. Alor, Monsieur Rowin, felisitasion. An tou ka, mo bien inpresione lafason ki ou mem, se ou lespri, ou ena ale, ou pas pou enn, ki minis? Ah, minis, se lapolis anvironnman. Lapolis anvironnman, from which angle? E bann la manz boul la tou. Me selman felisitasion ankor enn fwa, nou reysi, koumadir, konvink bann la, reysi gagn kart idantite la. Bien bon, felisitasion, ou pa fer pinision. Mintnan, nou res enn dernie partisipan avek nou, mesdames et messieurs, ki pou vini. E si li reysi fer li, li osi, normal pinision mwa al fer, mwa ki pou al fer. E si li pa reysi, mo pou sape ek mwa, e se li ki pou al fer pinision la. Ale, san pli tarde, nou al avek nou dernie partisipan. Retenez ça, retenez ça, retenez ça, retenez ça. Alor, mesdames et messieurs, mintnan, inn ariv ler pou nou dernie partisipan ek nou dernie challenge. E apre sa, ki nou kone, eski se Bizo ki pou fer le pinision oubien mwa mem, mo pou al fer pinision la. Alor, san pli tarde, Monsieur Bizo, zwenn mwa isi, silvouple. Alor, ki pe dir, Monsieur Bizo? Ah, la, non, pa pe dir, twa ki pe dir. Mwa, mo pe dir boukou zafer. Eski, koumadir, koste, koste, pa bizin per. Eski, koumadir, ou strese oubien kouma santi ou la? Tali, tali, ou kone ki sa? Tali, tali, lage la, tali, tali, lage la, ayo. Me bon, la, ou pou tann sa, ou pou tann sa challenge la, ou kapav gagn gout goudi, tali, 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 pat, peri, fat, peri, ou konpran? Donk la, seki li sinp, ofet. To bizin, par exanp, bann dimoun, to al ek enn dimoun, to bizin reysi konvink bann la pou donn twa zis 100 roupi. 100 roupi la, 100 roupi. 100 roupi zis. To konpran? Fasil sa. Me mo espere to reysi gagn 100 roupi la, ek si to pa pou gagn 100 roupi la, mo frer, to kone twa ki to bizin gagn pinision alafin. Alor, bonn sans, ek mesdames et messieurs, san pli tarde, san pli tarde, nou al avek nou dernie challenge. Bes. Bonzour, sorry mo deranz ou. Bon apeti. Ou la depi lontan, hein? Ou trouv enn portmone par la? Bann remark enn portfey rouz, kiksoz par la. Kare, li kare, ron. Kare, kare, li ron tou. Sinon, bon apeti. Bon apeti, bon apeti. Mo get ou, mo finn koupe, mwa, avek sa stres la. Ki ou pe manze la? Ki ou pe manze, ou? Gato dal? Kot nou aste, hein? Konbien pe, kot nou aste la? Bon, sa, pa pe vande. Ouais, ouais. Me li bon, li bon gato la? Li bon, li bon, dipin la, gato dal la, li korek. Mwa, mo abitie manz dipin gato dal, mwa. Wi. Tou depan ki manze enn dimoun anvi manze. Normalman, mo manz dipin gato dal, mo manz ser. Non, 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 pa ser, non, me kouma dir, kan manze gato dal, sa korek. Wi, wi. Fondan, tou. Wi, la, se bon. Me vann samousa laba? Gagn samousa kot ou soz, kot nou aste dipin la. Wi, se bon. Gato, bann gato. Bos, be, ti bizin servi sa, ou pa ti kapav depann mwa 100 roupi, kouma dir, mo... Non, non, 100 roupi pou to manz enn dipin? Non, mo pey transpor pou al lakaz. Ah. Mo pena kas pou al lakaz, bos. Ou kapav donn mwa ou nimero kont, mo dir ou sou kas la, apre. Non, non, mo pa donn dimoun kas. Parski pa mal dimoun pran kas, inn ale, to konpran? Non, mo pa donn kas, non. Bos, 100 roupi, mo kapav al lakaz, bos. Bon, les mwa manze trankil. Kouma? Les mwa manze trankil, aster, ok? Ah, zis, li gagn maltrete. Bos, gato dal la bon selman. Non, bos, sa vremem deranz ou. Nou ti pe fer enn ti badinaz, sa, enn kamera ki pe filme laba. Retenez ça, retenez ça, retenez ça, retenez ça. Misie Bizo, vini, vini. Ah, mo extra kontan ki ou'nn fer, parski kifer? Non, mwa osi, anfin, pa zis kestion fer, ou konn inpe, kouma dir, mantalite bann dimoun, sa la, enn social experiment. Selman avek ou bann ti labarb la, mwa, si mo ti get ou, mwa ti donn ou kas, hein. Me selman, sa la, bann detay la, kouma ou kone, dapre le badinaz ki nou fer, alafin, seki pa resi fer sa, ena enn pinision. Donk, eski ou pare pou pinision? Wi, sir. Alor, medam e mesie, san pli tarde, nou al avek le pinision. Save Mart, Save Mart, Save Mart, ti pri, gro, gro lekonomi. Donk, medam e mesie, avek mwa, nou ena le de gagnan ki resi fer zot challenge. Felisitasion ankor enn fwa. E kouma zot trouve, ena enn dimoun pa la, parski li'nn prepar li pou so pinision. Pinision la ki ete sa, alor, zot bizin makiy zot, epi al marse. Donk, Bizo deza enn garson, e li makiy li kouma enn tifi, e li bizin al marse an gran piblik. Alor, medam e mesie, mo les zot amiz sa dernie ti bout pinision la. Retenez ça, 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 retenez ça. Hey! Pe vini, pe ale la. Retenez ça, retenez ça, retenez ça, retenez ça, retenez ça, retenez ça, retenez ça. Retenez ça, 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 retenez. Patinette, maman, patinette, patinette, maman, patinette. Koz 100 roupi, koz 100 roupi. Si mo ti kone, mo donn sa boug la 200 roupi, mo dir li donn mwa 100 roupi. La pli fier de la. Sa pa ti pou kontan, mo dir donn 100 roupi, an retour pe gagn 200. E la, kouma zot trouve, bann kamarad, se koumsa ki sa se pas dan lemision Badinaz. Sak semenn nou vini, nou fer bann badinaz ar zot, nou fer bann badinaz ar zot, nou pou badinn ar zot. Nou la, nou fer badinaz, fer zot riye, entertain zot, ek nou trouv zot lasemenn prosenn pou enn lot epizod. Sete Badinaz, prezante par Save Mart. Peace. Retenez ça, retenez ça, retenez ça, retenez ça.